Thwibaliya da. Norok tei bwswk nasinai. Khwna bo phaina asirinai. Khwna bo phaina asirinai. Tei sabuna chwngno phiyoknai sabuna dera bosora. Kotor kotor mantri jao. Ta khabaio, gura khabaio. Kachwng bigra barak. Ta khaita kachwng dophano. Masai mai khukha ka masai. Tabuk khobor ja bwswk ta sijak. Video thala hinwi. Dophani bagwi. Bwsani bagwi. Bwsani bagwi. Thwikhe thwi, thangkhe thang. Lama tongsak. Gan tong agi sak tini bai sak chamani. Lama tongsak himwi nainai. O raksa hani nogwi chwng. Kubukuro mero. Nogo dathuk tama sinai. Tei buphuru khwna bo hino, bo hino, khwna bo hino. Chini le basa tharo tharo. Hani paro paro. Takhuk bukhuk, norok bo nogo ta tongbai di, phaibai di, chwngbai di, logi ribai di. Chwng gan se tongo. Thansa wngya khai, hano mar wngya. Thansa se wngna nangnai. Bolong dongmani duma bai duksa, yapha mura ma thansa. Norok abo bujiya da? O bwsarok, Isom jati o khikro thansa, norok choba khaidi, norok muitu maya da? Painaka o hala, kwmakha chini dopharok le. Wansugwi nai de takhuk bukhukrok, o hala kwmajak se. Yasik yagra naharwi nai de, o hala mwnakjak se. Panthor sakani chengkhari chwngtwi buda chwngsa sa wngkha. Dungur beserni lara dormaktwi chwngno mangnani nangkha. Ho takhukrok, o bukhukrok, twmani mohai ba wngkha. Chwngkhe ba borok ya da? Ha? Buma kasani bwsa wngkhe se phano chwng tonglai maya. Nogo muitu ni chana kari le mwkhang nasilai maya. Painaka o hala, kwmakha chini dopharok le. Aswk wngjakna ang tini phungni mari chajakya. Kama kama ang lengkha. Oro ang dophano khulumjabaio. Oro bo phaibai ja de, bongsoni chatwirok. Sachwng ba, sachwng maya, mo pal nango. Chwng jotono, kuno khulumjao, phaibai ja de. Chwngno support khaibai de. Chini bongsono phiyokna bagwi jottoni haini borokrok achuk ta tongbai de, joto bura, buri chwk, cherai khonai. Jotono phaibai de chini hani bagwi, chini phiyokna bagwi. Jotono chwngno support de, jotono khulumbai khe bongsorokno.